Ирон нывгӕнджыты плеядӕйы стъалыйау чи ферттывта, уыдонӕй иу уыд Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинаг, курдиатджын нывгӕнӕг Дыгъуызты Василийы фырт Георги дӕр. Георги райгуырд стӕм ноябры 1923 азы, мӕ йӕ царды фыццаг азтӕ цард горӕт Харбин, Китайы. Уӕды рӕстӕджы Харбин нымад уыд бирӕнацион горӕтыл, дзӕвгар дзы цард Уӕрӕсейӕ дӕр. Кӕд уым фылдӕр куыстой ӕфсӕнвӕндаджы, сӕ нымӕцы уыд Георгийы фыд дӕр. Дыгъуызтӕ уыдысты стыр бинонтӕ. Георги уыд фондз сывӕллоны кӕстӕр. КВЖД – магистрали, проходившей по территории Маньчжурии и соединявшей Читу с Владивостоком и портом Артуром. Новый Великий Шелковый путь был протянут практически за 6 лет. За 6 лет более 3000 километров путей, более 100 станций и населенных пунктов, почти 1500 мостов и 9 тоннелей. Фактически с нуля был отстроен Харбин. Когда первые русские служащие стали устраиваться в Маньчжурии, им приходилось тяжело, потому что не было продуктов, к которым привык русский человек. Как же жили русские в Китае? По словам Ричарда Францевича, соблюдались все русские обычаи. На Пасху торжественные службы в церквях, крестный ход, пекли куличи, красили яйца, накрывали столы. В день Троицы опять шли в церковь, украшали дома ветками деревьев при входе. 1933 азы Дыгъуызты бинонтӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ рыздӕхтысты фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ горӕт Цхинвалмӕ, мӕ та ацы ран дӕр сымбӕлдысты стыр зындзинӕдтыл. Георгийы фыд, мӕ хистӕр ӕфсымӕр бахаудысты ӕртынӕм азты репресситы азары, мӕ сӕ царды фӕстаг бонтӕ арвыстой ахӕстоны. Мӕгуыр фӕлӕнгом бинонтӕ уыдысты Дыгъуызтӕ. Тахчы хорз нывгӕнӕг уыдис, тахджын, ӕнтыстджын уыдис. Мӕскуымӕ раджы алыгъдысты, мӕлгӕ дӕр уым акодта, уым фӕзиан ис, вӕргӕ дӕр ӕй уым бакодтой. Йӕ бинонтӕ уым цардысты. Йӕ ус, йӕ чызг, мӕн лӕппу ис. Йӕ лӕппу Хъазбег дӕр тахчы хорз ныв кӕны, Ирын дӕр ныв кӕны. Йӕ нывтӕ уым Арбаты сӕлвӕй кӕнын байдайы. Ис ма йын чызг Наташа, внук дӕр ын ис. Бинонтӕ сын ис, цард кӕнынц уым. Йӕ цардӕмбал мӕнӕ фарон фӕзиан ис йӕ цардӕмбал. Георги йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бауарзта нывкӕнынад. Мӕ 1934 азы райдыдта ахуыр кӕнын нываивады студийы зынгӕ нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы къухдариуӕгады бын. Уый уыд йӕ ахуыргӕнӕг канд нывкӕнынады нӕ, фӕлӕ ма царды дӕр. Махарбег ын ноджы тынгдӕр бауарзын кодта нывкӕнынад, мӕн баххуыс кодта йӕ курдиат райхалынӕн. 1946 азы Георгий хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон. Мӕ ахуыр адарддӕр кодта горӕт Тбилисы паддзахадон нываивады академийы. 1965 азӕй уыд Советон Цӕдисы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты активон хайадисӕг. Стыр хъарумӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыста хӕсты быдыры, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд орденӕй дӕр. 1955 азӕй 1978 азтӕм уыд нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор, педагог. Дыгъуызты Георгий схъомыл кодта, мӕ Ирыстоны нываивадӕн балӕвар кодта бирӕ дӕсны нывгӕнджыты, кӕдон абоны бон дӕр сӕ аивадӕй бӕрзӕндтӕм исынц Ирыстоны ном. Уый дӕр лӕвӕрдта живопись, хуызфыссынад. Вот. Мӕнӕн дӕр уыди ахуыргӕнӕг. Мӕнӕн Борис Иосифович дӕр уыди, Къотъаев дӕр мын уыди, мӕ мӕнӕ Георгий дӕр, Догузов дӕр. Пейзажист уыди. Фылдӕр арӕзта пейзажтӕ. Мӕн уыди тынг рӕсугъд живопись. Йӕ мад мӕ фыд ӕрцыдысты, мӕ уый дӕр ӕрцыдис, мӕ Къитъайы царди, афтӕ уыди. Дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Куыд нывгӕнджытӕ, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ дӕр уыдысты тынг хорз. Мӕ разӕнгард кодтой Уӕрӕсе иуылдӕр. Цыдӕриддӕр нывгӕнджытӕ сты иуылдӕр мӕнӕ ацы нывгӕнӕн ахуыргӕндонӕн рацыдысты Ирыстоны нывгӕнджытӕ. Детский художественный школа ахуыр кодтон, ӕддӕр нын ахуыргӕнӕг уыди. Уыди Догузов Георгий Васильевич. Кӕсы Китайы райгуырди ардӕм, ну, ардыгон уыди йе фсымӕр, уӕлӕ Павел Васильевич институты директор. Очень долго преподавал и ахуыргӕнӕг дӕр уыди. Йӕ лӕппу дӕр Москвайы сӕры. Кусы нывтӕ кӕны, йӕхи нывтӕ дӕр графикӕтӕ кӕны. Георги райста хайад дзӕвгар равдыстыты, куыд горӕт Цхинвалы, афтӕ уыйӕдтийӕ дӕр. 1984 азы курдиатджын нывгӕнӕг йӕ бинонтимӕ ацыд цӕрынмӕ горӕт Мӕскуымӕ, уыцы ран куыста мӕ фӕцард йӕ амӕлӕты онг. Курдиатджын нывгӕнӕгӕн стыр аргъ кодтой йе мбӕлттӕ, йӕ коллегӕтӕ мӕ йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Уарзтой йын йӕ диссаджы рӕсугъд куыстытӕ. Фылдӕр уарзта ӕвдисын Ирыстоны алӕмӕты ӕрдз. Дыгъуызты Георги уыдис мӕ Уыдис интеллигент с большой буквы. Ӕмӕ куыд ахуыргӕнӕг уыдис, афтӕ мӕнӕн ӕз тынг мӕ уд мӕ удӕй тынг айста Георги. Мах махӕм цыдӕрид уыдис, вот Догузов, Догузов, Догузов. Нӕ, Георги йӕ отчество дӕр ын нал хъуыды кӕны, фӕлӕ Георги хуынди хъуыды кӕнын. Фӕлӕ мӕ памяты баззади Догузов, Догузов. Мӕ уыди тынг живописец, мӕ уыди пейзажист от Бога. Фестафтӕ широко, широко, широкими мазками, ӕмӕ уже ахӕм тъон-иу ахӕм тынг систа, ӕмӕ лӕгӕн афтӕ куыд зӕгъынц, челюсть отвисал, афтӕ, ну, афтӕ хӕлиуджы хӕлӕг баззад, афтӕ широко писал. Во-первых, вот я никогда не видел наших художников старого поколения, что они куда-то ходили, что-то делали. Он каждое утро ходил на этюды, несмотря на то, что хэштег шафер хоста. Вот, мӕ ушештар холст, мӕ эдиме этюдникиме, мӕ парк зӕгъай. Фӕлӕ ма иу диссаг, хо паркы йӕ шылдӕр хатты федтон, фӕлӕ ма дын иу диссаг зӕгъджынӕн никуы дзы, нӕ, никуы дзы. Ӕмӕ Ацыдтӕн этюдтӕм никуы, мемӕ ма уыди Къӕбысты, Къӕбысты Ацӕмӕз ӕмӕ Гаглойты Вася уыдис, по-моему. Ацыдыстӕм этюдтӕм. Мӕ кӕсӕм мӕ Догузов лӕууы, зӕронд лӕг лӕууы мӕ фыссы этюдтӕ. Ӕз уыдтӕн шокы, ну, мохтӕ нӕ бирӕтӕ йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссой, нӕ, дымӕ фӕсӕсу этюдники, мохӕм цыдӕртӕ. Мӕ мечта у, нӕ мӕ мечта шу, мӕ Цхинвалы уынгтыл адӕм цӕуы этюдниктимӕ. Раздӕр уыди афтӕ. Алы уынджы дӕр, алы базары зӕгъай, кӕмфӕнды дӕр федта исру, этюдникимӕ фӕсӕвы. Чызг, рӕсугъд чызг нӕм этюдникимӕ фӕсӕвы. Дзӕбӕх ӕрыгон лӕппу нӕ этюдникимӕ фӕсӕвы. Усысы дӕр нал и нӕ горӕты. Ӕмӕ хӕви тынг фӕнды, цӕмӕй усысы дӕр сӕва нӕ горӕты мидӕг. Йӕхирдыгонау нӕ кодта, нӕ, мӕнӕн ӕмбарӕн кодта, ай академическая школа. Мӕ хъуамӕ академическое образование райсай, нӕмӕнгӕй. Мӕймӕ дӕр разы, ӕнтӕккӕ куыд мӕнӕ ахуыргӕнӕг, афтӕ имӕ разы дӕн. Фӕлӕ дын йӕ рӕстӕджы Ереваны музейы уыдтӕн, мӕнӕ та нӕхи группӕимӕ Къӕбысты Ацӕмӕз, Вася дӕр уыди, по-моему, афтӕ. Марина Борисовна, ма ссыдыстӕм Едмӕ Ереваны музеймӕ. Куы федтон сӕ живопись, абоны йӕнгты дӕр дӕн ахӕм под впечатлением, в общем, тынг музей сын и картинная галерея сын и шикарная. Мӕ впечатление уыди тынг, тынг. Ссыдтӕн мӕ пот армянских братьев райдыдтон кусы цыдӕртӕ ӕрбацыдис, нӕ? Ӕз ӕй фӕзмынгӕ дӕр акӕнин, мӕ фӕзмынгӕ дӕр акодтам, йӕхӕдӕг дӕр зыдта, ахӕм. Ӕрбацыдис мӕ афтӕ. Ныууӕздан машинӕ. Что за армянская живопись, говорит, брось, говорит, ты это, мадам, давай, пиши как надо. Мол, мама, мне бомбарен кодта, тебе там надо поступать. А если, говорит, не... он по-русски разговаривал. А если, говорит, ты не будешь вот так писать, если вот ты не изучишь вот эти отношения, да, тебе будет очень тяжело поступать. Ну, так что давай, перепиши это все. Дӕ сырхытӕ мӕ цъӕхтӕ. Нудонӕн цусын дӕргъызон живописи. Мӕ зӕрдӕмӕ сын тынг сӕ живопись. Нываивады куыст фӕрнджынмӕ мидисджын у, хъӕздыг кӕны адӕймаджы миддуне, ӕнкъарынад, сӕры гуырын кӕны ӕрмӕст хорз хъуыдытӕ, зӕрдӕйы ӕвзӕрын кӕны уарзондзинад мӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Мӕ уыцы тӕлмӕнтӕ Георгий иста ӕрдзы хъӕбысы кусгӕйӕ. Ирыстонмӕ уарзондзинад реалонӕй ӕвдыст ӕрцыдысты йӕ пейзажты. Алыхуызон ахорӕнтӕй пайда кӕнгӕйӕ. Курдиатджын нывгӕнӕг йӕ куыстыты равдыста райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр у ӕнӕхъӕн аивад, нӕ йӕ сфӕлхат кӕнӕн. Фӕлӕ Дыгъуызты Георгийы хуызӕн курдиатджын нывгӕнджытӕн бантыст равдисын тынг реалонӕй. Йӕ куыстытӕ «Рассвет», «Последний луч», «Оттепель», «Утро села», «Строительство нового моста» сты уымӕн ӕвдисӕн. Нывгӕнӕгӕн уыд куыстытӕ графикӕйы дӕр, уыд бирӕ чингуыты иллюстрациты автор. Абоны бон Дыгъуызты Георгийы куыстытӕн иу хай сты хисӕрмагонд коллекциты Хуссар Ирыстоны Национ музейы. Хъыгагӕн дзы сӕфгӕ дӕр бирӕ фӕкодта. Кӕд ӕмӕ курдиатджын нывгӕнӕг не хсӕн нал ис, ацыд йе нусон бынатмӕ, уӕддӕр йӕ куыстытӕ ӕмӕ йӕ аивад цӕрдзысты ӕнустӕм адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ хъуыдыты. Ӕмӕ нӕм цалынмӕ Дыгъуызты Георгийы хуызӕн курдиатджын нывгӕнджытӕ уа, уӕдмӕ Ирыстоны нываивад уыдзӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл.